Гьеб гӀуцӀизе кканани история лъазе ккола, Дагъистаналъул историялда чанги суратал руго, имам Шамилил, магӀарулал рукӀа, лъарагӀал рукӀа, даргиял рукӀа, кинаниги гӀалимзабазул, цониги михъал къунцӀарав чи вихьулев ва? ГьечӀевлъидал щегурелъа Дагъистаналъул ракь гӀудусадего букӀана иманги, исламги, ихсанги признавать гьабулел. Исламалъул жодоца ккураб мазгьабги буго шафигӀияб мазгьаб. ШафигӀияб мазгьабалда Нававияс хъвадулеб буго, къунцӀейин абураб михъал сверун тирун, рас къунцӀи кӀутӀбузул багӀарлъи загьирлъулеб куцалъ. Гьелъ ал-Имаму Шамил, Шамил имам жив вукӀина шафигӀияв, гьедин ватула. Михъал къунцӀарав Шамил вухьан нужеда? Гьанже ругел ругоха, ну дов Шамил вукӀичӀо. Ще, дов шафигӀияв вукӀун. МухӀаммад Къарахъиясул сурат бугеби? Буго. Михъал кӀварав чи вугови? ГьечӀо. Бокьарав Закария наибусе, Идрис наибусе Хьаргабиса. ГӀолохъанчи салтӀа жо шагьидлъарав, цониги михъал кӀварав вугови? ГьечӀеблъидалха. Ахбердиласул МухӀаммад усе михъал кӀварав вугови? ГьечӀеблъидалха. Лъара усе, цинги Гъуркьа Гъазданушица, Абу Суфян ал-Гъазаниши, чӀахӀиял гӀалимзабасан жив рикӀкӀунев вукӀарав, сурат буго, цинги Баянул ХӀакъаикъ абулеб журнал буго, доб бакӀалда хъвадулеб буго сураталасан бугеб хӀукму, аппараталъ рахъарал суратал бегьи, жиндирго суратги лъун буго гъуба, жинца гьаб сурат лъунилеб бегьиялъе жиндиргоха. Михъал кӀварав вугови? Дозул заманиялъила гъав кӀвалеб алат букӀичӀинавла цо-цояз. Дозул заманиялъ нусгьал рукӀана, жакъа нилъер лезвиялдасаги рекӀаралха. Нилъер лезвиялдасаги рекӀаралха. Нилъер чантини нус букӀи гурунани, гъоб рекӀизабизе чамасда лъалеб. Дозул заманиялъ лъимадаги лъала нус рекӀизабизе. Лъаларани?